Mark Kōpua, nō, nō Te Aitanga Hauiti, e toru aku, oku iwi, ko Te Aitanga Hauiti tētahi, ko Ngāti Ira tētahi, ā, ko Ngāti Porou tētahi. Engari i tipu au i roto i te, i te rohe o Ngāti Ira, i Māngātuna. I tū tētahi hui nui nō mātou, nō, nō Toi Māori, ki roto o Heretaunga. Ā, i whakaaro ai mātou i tērā hui me hanga i tētahi kaupapa, ā, hei kapokapo i ngā kaupapa iti, ā, me te mea nei ka hanga mai he tōna whakakikotanga, ā, he whakairo nui. Nā, ko tētahi o ngā kaupapa iti, i reira tonu a Hekenukumai Busby i tērā wā, nā reira, mātou tonu i whiriwhiri i te kaupapa nei, i whakaaro ai me, me piri tonu ki te kaupapa haumi waka i te, i te āhuatanga ko taua koroua rā tētahi o ngā tino tohunga mō te, mō te hanga waka. Nā reira tērā kaupapa, me te mea ka, ka, ka huri anō te whakaaro, ā, mō te haumi o te waka he mea hanga mai e Hingangaro. I te wā i a Te Rāwheoro, ā, ko tēnei hui i haere ai mātou i roto o Heretaunga, i roto o Ngāti Kahungunu. Nā reira, tērā tētahi kaupapa itiiti anō i tāpiri atu ki te, ki te kaupapa nui. Ā, me te mea nei ko Irānui te tuahine o Kahungunu, nā reira ka, ka tātai tuitui mai tēnā, tēnā pekanga whakapapa ki roto i te kaupapa o te whakairo nei. Ā, me te mea ka i haere a, a Hingangaroa rāua ko Irānui ki Whakakī, ki reira hui ai, ā, wānanga ai i te kaupapa whakatūtaki haumi waka i a Kahungunu. Nā reira tonu i whakaaro ai mātou, tū tēnei kaupapa i roto o Heretaunga, i roto o Ngāti Kahungunu, ka tuia tēnā kaupapa ki roto i te kaupapa nui o te, o te whakairo nei. Ā, koirā te tikanga i tapaina ngā tīpuna e rua, ko tētahi wāhanga o te waka, ko Hingangaroa, ko te ure o te waka, ko Hingangaroa, ā, ko tērā atu taha, ko Iranui, te tara o te waka. Nā reira, ko te, me te mea nei i te wā i whakakī, i pātai a Hing, a Kahungunu ki tana tuahine, tuahine, he aha tēnei kaupapa te, te whakatūtaki haumi waka, ā, nā Irānui te whakamārama atu i takoto ai i runga i te papa, ka mea anō ai ki tōna hoa tāne, ki a Hingangaro, kia takoto tahi rāua, Pēnei te moe ai nei, ka mea he a Iranui ki a Kahungunu, anei te, te tūtaki haumi waka. Nā reira, nō Iran, Iranui kē te whakaaro. Nā Iranui kē te whakamārama. Oh, te whakamārama tuatahi. Ā, ki tona tungā, ki tona tungāne. Ā, te, te ingoa o tēnā whakakite nui, ā, ko te, te aho mutunga kore. Ā, te tikanga kē ia, Hāunga te te tuitui i ngā aho harakeke nei, kiekie nei, engari ko te aho o te tangata ki te tangata, te wairua ki te wairua, te wairua ki te kiko, koira tō, tō mātou whakaaro ake mō tēnā kaupapa. Ko ngā momo mahi katoa, momo tārai katoa, tapaina he whakairo. Kete whakairo, whakairo kiri, whakairo i te rākau, whakairo i te pōhatu, i ngā taonga pakupaku, whakairo i te, i te kupu. Ērā āhuatanga katoa, ka tau ki raro i te whakairo. Nā reira, i wini au i, i, te, i tēnā kaupapa kia haere ai tēnā whakairo me tō rātou pātai he aha te whakairo e hari atu ai mātou, I pōhēhē anō rātou ko ngā me pakupaku noa iho, nāku tonu te kī atu, tēnā whakairo a Hingangaroa rā o Irānui. Nā reira i whiwhi ai te, ō tātou tīpuna a Hingangaroa me Irānui te, te tikiti i runga i te aeroplane i tae atu ki Amerika, ā, hurihuri haere ai i te whenua Amerika, Mō tētahi tau pea te roa. Ā, i hari ai i te, te whakakite tuatahi i tū ki San Francisco. Ā, e rua ngā kaiwhakairo i, i hari ki reira hei, Hei kanohi mō, mō te mahi whakairo i reira i runga i tēnā i a Hingangaroa rāua ko Iranui, ana ko Ricky Manuel, ā, tētahi, ā, ko Hēmi Sundgren tērā atu. Te hūnukutanga atu o tēnā whakairo ki wāhi kē atu i hūnuku atu ki Oregon State, ki roto o Salem, ko Hēmi Sundgren te mea i haere i hoki atu i Aotearoa ki reira, engari nō tērā tāma tonu i hiahia ngā tohunga whakairo o tērā motu te noho tahi hei, hei ringa whao, hei ringa mahi i runga i taua whakairo rā. Nā reira, e, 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 e ono pea ngā tohunga whakairo o Amerika, o ngā Iniana, i mahi i runga i taua whakairo rā. Tētahi, tētahi rerekētanga, mātou nei, he, ka mau whao. He whao te kupu, he uhi te kupu o ō mātou taputapu. Ko rātou he naihi. Nā, ko mātou ka panapana haere i te whao, i te uhi. Ko rātou ka kumea. Koirā te rerekē o, o me pēhea te, te whakairo. Ā, engari ko te, te hononga pea, te aho mutunga kore pea o tērā mahinga tahi, ko ō rātou tohu, he tohu nō te, te taiao, he tohu nō ngā tipuna, he rite ki, ki a mātou, he tohu nō taiao, he tohu anō nō ngā, nō ngā tīpuna, me ā rātou kaupapa. So, he, he whakapapa, he kaupapa anō tō, tō rātou, pēnā hoki ki a mātou. Āe. Ka mau tonu ngā iwi te momo o rātou tārei. Pēnā i a Te Whānau-a-Apanui, ka kitenga atu, ko mōhio nō rātou. Ā. Nā reira, ki te titiro atu koe ki, ki tērā whakairo, nō whea? E, nō, nō, nō te kāinga tonu, nō, nō, nō Ngāti Porou hoki. Ā, i te wā tuatahi i whakatakotori ai te rākau nā, ā, ko te ringaringa nui i reira, ko te tohunga whakairo nui i reira, ā, ko Ricky Manuel. Nā reira, koia i roto i ngā whiringa kōrero, kaupapa, me te mea nei e mōhio a Ricky, Rikirangi, mehemea ko te whakapapa o ngā, te whakairo rā ka, nō, ko Hingangaroa, ā, me, me, me hāngai tonu te, te momo o te tārai ki tō Ngāti Porou, ki tō Te Tairāwhiti tārai. O te kāinga, hāunga ki a mātou o te kāinga, engari ētahi atu o ngā, o ngā tāngata mātau hoki ki ngā hītori Māori, ko te, mō te whakairo tonu, na ko te whakapapa e ora tonu ana mō te whakairo nō, nō te kāinga. Ā, mō te heketanga mai i verse 6, ka heke tou mai ki roto o Uawa. Ko tēnā whakapapa e akoako tonu ana i te, i te mata o te whenua. Ā, nā reira ka hoki, ka hoki tēnā, e tika ana me hoki tēnā whakairo ki, ki, ki roto o Uawa. He, he rangatiratanga nō, nō te kāinga. Nā reira me, me whakatūria i te tohu whakamaumahara ki tērā rangatiratanga ki roto rā anō i te Tiriti Matua. Kauaka ki, ki tiriti pakupaku noa iho, ki, ki awa pakupaku noa iho, ki te awa matua o, o, o Uawa. Āe, i te mea ko tērā tētahi kōrero matua o Uawa, o Hauiti.